Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madolo sisedding. Saya ulangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye wenniwi, engkani muttamaiwi malam ke-24 bulan suci Ramadan. Yarega nato makkeda siminggu meni. Aga keistimewaan nawerekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wenniwi? Narampe Nabitta, nanigi-nigi to mattarawe ri lalenna iye wenniwi, majeppunna engkawi ritarima paddoangenna sebanyak 24 doa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ri lalenna iye wenniwi tagosok memenni melo doa. Selama doa yang kita lakukan itu, yang kita minta itu adalah doa untuk kebaikan. Nasaba makkeda anre gurutta, nanigi-nigi tau mello doangengngi padanna rupa tau madeceng, yolopi naruntuk decenna. Sebaliknya, nanigi-nigi tau mello doangngi padanna rupa tau maja, yolo toi naruntuk jana. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Sebelum kita lanjut pada tema pembahasan kita, saya kembali ingin menjawab pertanyaan yang ada. Yang pertama, bagaimana hukumnya atau apakah engka ri lalenna agamata, aturanna agamata, ri lalenna akurangnge maupun haddese'e? Makkeda narekko melo mappatetto bola tauwe, mabiasa engka natana sokko, yarega kaci, yarega daging, yarega beppa. Narekko meloi tetto bolaewe. Nah, tentu mabiasa rita, Pak, ya. Apakah memang di dalam Islam ada seperti itu? Pertama dulu yang perlu kita pahami bahwa ada namanya tradisi. Tetapi iyaro riasengnge tradisi selama tidak bertentangan dengan agama, maka itu boleh dilakukan. Contoh, iyaro narekko to mammaulu. Nah, tentu biasa manekki hadere mammaulu. Mabiasa engka ipassadia tello, sokko sibawa utti. Ya. Iyaro sokkoe sibawa telloe yappacokangngi ri pong ottiwe. Lalu kemudian, apakah memang itu benar adanya di dalam agama kita? Narekko makessimi pemahamanta tentang tradisi itu sendiri, maka tidak menjadi masalah ketika dilakukan. Nasaba mage? Magi narekko mammaulu tauwe nengka tello ripassadia, engka sokko ripassadia, engka batang otti tettong, akkoro monro yappacokeng telloe. Ternyata itu falsafana anre gurutta yang pertama, engka tello, itu falsafanya makkeda idi umma sellengnge engka laloki mallebu tello. Yasengnge mallebu tello, narekko ifalenna telloe, de tu gaga makkeda tega munri ase, tega munri awa. Bettuanna ada, idi rupa tauwe, idi umma sellengnge di hadapan Allah itu sama. De gaga mariase, de gaga mariawa, kecuali yang membedakan itu adalah isinya, adalah iman. Nariaseng mallebu tello. Ya. Yang kedua, magi nengka sokko, falsafana ero sokkoe makkeda asseddiki, pappada toha asseddinna sokkoe. Iyatu sokkoe pede ikemmu, pede masseddi. Ya. Narekko yaddemperengngi kita listrik e, labbiring mappecae naiya mabbure-burewe. Bettuanna ada asseddiki, pappada toha asseddinna sokkoe. Amagi nengka otti tettong, batang otti tettong itu falsafahnya adalah makkeda iyaro ottiewe engka akkegunana. Yang pertama, de namate sangadinna engka anakna cumpa. Yang kedua, falsafana ottiewe maega ladde akkegunana, mappammula daunna, mappammula olina, buana, dan lain sebagainya. Itu artinya bahwa jadilah manusia yang memiliki banyak manfaat. Narekko tradisi seperti itu yang kita pahami, detto namarigaga. Dibolehkan. Iya narekko iyaro nae makkeda narekko melo tetto bola baruewe engka i tana sokko, tana kikkaci, saya kira itu adalah suatu hal yang dilarang oleh agama. Nasaba mage, iyaro sokko e melo mi yanre. Biasana melo ilemme. Nah. Narekko ilemme sokko e makkoja-kojaki. Apalagi narekko kaci nalemme tauwe pasti ada keyakinannya yang lain. Magi nailemme mappakkoro. Ya. Kemudian yang kedua, maka de togaro namarigaga narekko engka utti, yarega segala macam rupa-rupanna buah-buahan itaro koro. Ya, perlu ripahami makkeda iyaro buah-buahangnge tujuanna magi naigattung ottiwe. Nasaba itopa tu najaji narekko otti mattunru. Ya, otti panaseng cia. Iyapa najaji narekko otti mattunru, bettuanna ada nala falsafah itu riolota supaya mattunrungi dalle'e. Magi naigattung ero eppa sulafa ero ottiewe, nasaba narekko menre bola baru tauwe, mega ladde to kunjungiwi, cedde-cedde engka sito polena, cedde-cedde engka sito polena. Magattini yalo ottiewe ri aliriewe, nappa ibette. Ero tujuanna. Magattini jeppu ottie kipa seddena aga, seddena aliriewe, nappa ibette. Bettuanna ada makessing tase'na narekko akkoromong rigattung. Kalau pemahamannya seperti itu, itu tidak jadi masalah. Iyami nancaji masalah narekko iro ri lalenna posi bolaewe. Nasaba itu riasengnge posi bola, degaga sebenarnya posina bolaewe. Magi nakkeda te posi bola, nasaba monro tengngai. Idi monri tengnga, makkeda toni posi, posita. Magi nengka uwae koro, to riolota napassadia uwae koro seddena posi bolaewe supaya malemmai. To engkewe leu ri manorang maniang ala ore malemma manengngi mala uwai nasaba monri tengnga uwai. Iyatosi makkukkue, nataro uwai ke posi bolana, akko wenni Jumae nabolo-bolo iyaro. Magi nabolo, nasakone ni bolo mapella lalewe. Berarti itu pemahamannya yang salah. Jadi iyaro sebenarnya tradisiewe tergantung pemahamatta. Narekko makessingi keyakinanta, pemahamatta de nanti masalah. Tapi kalau sudah meleset dari ajaran agama, maka sebaiknya tradisi itu ditinggalkan karena memang pun tidak dibolehkan, apa, tidak dianjurkan oleh agama kita. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Pertanyaan yang ketiga. Narekko jaji rupa tauwe, engka garo kafue'na? Mabiasa Pak nulle engka mateppe makkukkue, makkeda engka kafue'na. Seddi menre ri langi'e, seddi menre ri, seddi nonno ri waie. Nah, iyaro menre waie inaro biasa ibuangeng tello, nasaba mancaji buaja. Iyaro menre langi'e inaro mabiasa ibura bola-bola, nasaba tungke wenni tengka nonno leu koro. Pemahamanna to riolota. Nah, kita teliti secara Al-Quran dan hadis, bagaimana proses penciptaan manusia yang dikatakan Allah dalam Al-Quran. Maka iyaro ri lalenna Qurangnge, semua bentuk penciptaan itu hanya dikatakan, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Puang Allah Ta'ala napancaji rupa tauwe ri bentuk kaminang makessingnge. "Laqad khalaqnal insana min salsalin min tin." Napancaji Puang Allah Ta'ala rupa tauwe pole ri tana, ri tanaewe. Ya, pole ri tana mabolongnge. Narekko engka tau mabolong-bolong, aslinna tu tana. Ya, aslinna. Nasaba memang idi asaletta pole ri tana mabolongnge. Ya. Na de gaga ri lalenna Qurangnge maupun hadis e rampai maka narekko jaji ero anana'e, bersamaan itu pula lahirlah seseorang kembar yang naik ke langit maupun turun ke sungai. Jadi, narekko engka pemahaman seperti itu, itu adalah pemahaman yang salah, bahkan weddikki natiwi mappadua lo secara janna Puang Allah Ta'ala. Nah, itu naro nayakini te makkukkue, maka narekko de nibati-bati ero, de nipassadiangeng anre, de nibura boco-boco, malasaki. Ya. Nalasaiki naseng. Makkeda iyamitu lasaiki nasaba ibati-batiwi. Agatta malasa, iyaro keyakinanta ri Puang Allah Ta'ala malasa nasaba yakiki engka mappalasa salai Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko iburai boco-boco, iyaro boco-boco e itu termasuk asyirkul ausat, appadduangeng lo tengnga ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Aga warnana ero boco-boco e? Merah, kuning, dan hitam. Rata-rata itu. Onyi, bolo, cella. Ternyata setelah diteliti dan memang betul, makkeda warna favorit dari jin yang biasa merubah akidah seseorang, yaitu warna merah, kuning, dan hitam. Nah, puji tu. Onyi, bolo, sibawa cella. Jadi narekko engka pemahaman seperti itu, hadirin yang dimuliakan Allah, ade to na perlu ya tepperi. Idi na rupa tauwe yakini makkeda kita yang lahir sendirian. Iya pun riaseng kembar narekko betul-betul jaji dua. Ya. Makanya to riolota ada namanya kembar emas, ada namanya kembar perak. Narekko kembar emas, seddi burane, seddi makkunrai. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bangsana ero, deto gaga ri lalenna agamata. Bahkan yang pernah terjadi di Kabupaten Wajo, engka buaja mate nasempajangi tauwe. Sehingga pada saat itu Anre Gurutta Sengkang mencoba memberikan pemahaman kepada masyarakat, maka iyaro gau'na tauwe sala-salangi. Mate buajaewe, nasengi pada orowanena. Ya. Pada orowanena mancaji buaja, buaja tokki tu. Pada boranena mancaji buaja, nasempajangi pappada layaknya orang yang meninggal. Padahal sesungguhnya yang dikenakan syariat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan binatang tetapi manusia. Tennia olokolo'e. Jadi narekko engka olokolo mate, de'to naperlu iwalung, de'to naperlu isempajangi, nasaba iyaro olokolo'e de'to gaga aturanna ri lalenna agamata untuk ripakkoro. Tapi iwalungnge isempajangi, iyanaritu idi rupa tauwe, nasaba idimi rupa tauwe napakennai syariat Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya ada juga yang bertanya bagaimana menghadapi fitnah yang sangat keji yang menyakitkan hati kita. Narekko engka paujaki tapi de' natongeng. Nasaba iyaro ri agamata ada dua bahasa yang digunakan. Yang pertama fitnah, yasengnge fitnah menceritakan seseorang apa yang tidak diperbuatnya, itu fitnah. Iyamo yasengnge gibah, menceritakan seseorang apa yang terjadi pada dirinya. Jadi de' metto ga tu gaga laleng untuk cerita jai iyaro pada orowaneta, de' gaga. Iyamo narekko fitnah ewe, menurut Anre Gurutta Imam Hasan Al-Basri, narekko pale nacarita jaki tauwe, itu sama sekali jangan membalasnya. Aja ni ibalas, napa narekko ibalasi pada-pada tu culewe. Ya. Ricecce tauwe narekko nacarita salaki, kemudian kita membalasnya, berarti itu satu sama. Kita membenci seseorang yang berbuat seperti itu, tapi ternyata kita sendiri yang melakukan perbuatan yang sama. Makanya Anre Gurutta Imam Hasan Al-Basri, wettunna engka takkappo tau, makkeda, "Eh, Anre Gurutta, engka to carita salaki ri pasae, engka to balu-balu asetta ri pasae." Makkeda Anre Gurutta Imam Hasan Al-Basri, "Narekko tongengngi tapuadaewe, mammuare naddampengi Puang Allah Ta'ala to engkae maccarita. Na iyake narekko mabballeki, tennapodo idi naddampengi Puang Allah Ta'ala." Akhirnya male karoma Pangulutta Imam Hasan Al-Basri, nappa nasuro kiringeng, makkeda, "Kiringeng iye tauwe to engkae carita salaka." Begitu sebenarnya perilaku yang harus kita lakukan. Ketika ada orang yang menceritakan kejelekan kita, balaslah dengan kebaikan, karena kebaikan itu sesungguhnya adalah pahala yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tema kita dalam kesempatan ini adalah bagaimana aturan agama dalam hidup Islam itu sendiri. Naatoro'i Puang Allah Ta'ala aturatta idi rupa tauwe. Ri makkedana Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Pada sappai pallebbirenna Puang Allah Ta'ala ri wanua lino, nennia aja muallupai pallebbirenna Puang Allah Ta'ala ri wanua ahera. Bettuanna ada, sappai jama-jamang linota, rigo engkana de nariallupai jama-jamang akhiratta. Nasaba engka tellu to polewi Nabitta. Iye tellue tau nakkutanangi makkeda magaro sempajanna Nabitta. Makkeda Pangulutta Aisyah, iyaro sempajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko tengnga benni moto massempajang, pura massempajang, gilingi matinro pemeng Nabitta. Orang yang kedua bertanya, magaro puasana Nabitta? Makkeda Pangulutta Aisyah, iyaro puasana Nabitta mabiasa mappuasa, mabiasa to de nappuasa. Yang ketiga, magatoro Nabitta mengenai wanita. Makkeda iyaro Nabitta dua tellu benena, sehingga iyaro natellue sahaba nattokengngi ri atinna nappa napuada makkeda, "Eh Aisyah, meloka kale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko iyaro Nabitta pura massempajang ri tengnga benniewe nappa matinro, tosi iya meloka massempajang tuttu. Meloka naseng kale Nabitta." Yang kedua, Nabitta pura mappuasa, Senin dan Kamis puasa, kecuali bulan Ramadan satu bulan penuh beliau puasa. Tapi narekko ri saliwenna uleng Ramalang pura mappuasa Nabitta, pura to de. Iyaro nasaba mette makkeda de, meloka kale Nabitta, loka mappuasa esso-esso. Yang ketiga, makkeda tosi ero sahabae, iyaro Nabitta dua tellu benena, iya cia tosika mabbene. Wah, lo mabbiangi nyamengngi. Ya. De nasonna melo mabbene. Napalewi surugana lino. Magi de tamelo mabbene, makkeda meloka kale Nabitta, paganggu-ganggumi tu naseng makkunraie, narekko meloki massempajang, engkasi makkebbi. Ya, nagangguki naseng massempajang. Akhirnya nengkalinga Nabitta iye beritaewe, nolli iyaro sahabae. Yang pertama, eh sahabatku, majeppunna ro Puang Allah Ta'ala engka hakna untuk isompa, tetapi engngerangngi, aja muassempajang tuttu, tapi sappa toi pallebbirenna Puang Allah Ta'ala ri wanua lino. Ina nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Narekko purani ipapole sempajangnge, tattalano ri wanua lino sappai pallebbirenna yarega dalle hallala'na Puang Allah Ta'ala. Adapun yang kedua, berkata Nabi kepadanya, "Eh sahabatku, makkeda iyaro narekko meloki mappuasa tuttu, aja mua tappuasa tuttu, nasaba magai iyaro tubutta punya hak untuk makan." Kemudian yang ketiga, "Eh sahabatku, meloko salewi riaseng abbenengeng aja, nasaba engka appalang maraja nataro Puang Allah Ta'ala di balik pernikahan itu sendiri." Nah, pole kue peristiwa, hadirin yang dimuliakan Allah, berarti iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menganjurkan yang namanya adanya keseimbangan antara dunia dan akhirat. Narampeni Nabitta, "Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi." Tennia to makessing ri sesemu tu mennang, to engkewe jama jama-jama linona, nallupai akhira'na. Nennia tennia to to makessing ri sesemu to mennang, to jamai jama-jama linona, nasalewi jama-jamang akhira'na. Gangkanna napapole iya dua, iyanaritu lino sibawa akhira, wala takunu kallan alan nas, nennia aja muancaji repo ri padammu rupa tau. Na iye ke makkedang ri gurutta, iyatu narekko to mallempa, bisa manekki mallempa sikola. Iyaro narekko to mallempa, makessi-kessi tu kapang narekko matane-tane lo munriwi. Nasaba narekko to mallempa na matane yolo, tanyunyuki. Ya. Bettuanna ada iyaro yolo diibaratkan dunia. Iyaro monriewe diibaratkan akhirat. Bettuanna ada makessing matotu narekko matane-tanai akhirat taccedde, na iya linoewe. Makessingngi lempana iyaro linoewe narekko matane-tanai monri, iyanaritu akhiratta, na iya lino. Jadi di sinilah ada keseimbangan, bettuanna ada jamai jama-jama linota, na iyake narekko narapi melo ipasilennereng pakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala, pasilennerengngi pakkasiwiangnge. Berarti ada keseimbangan di dalam kehidupan beragama kita. Yang kedua, hadirin yang dimuliakan Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama." Narekko mappaloki warampara ri agamana Puang Allah Ta'ala, aja mua tappatallebbi-lebbi, nennia aja makeddi ladde. Makkeda to riolota, sitengnga-tengnga tu batena agamata pakessingi akkalinotta. Nasaba engka to tu tau mabersa ladde. Ya. Onro bersana, namo anunna tauwe nabbiratto. Ya, onro bersana. Makkeda alenna mana kasi kalukuta nasakka tu monri bola tala manengngi pada anunna te najellokeng. Mabersa ladde bangsana. Naccato agamata to mabersa ladde ri sesena bangsana ro. Na iyeke engka to tau makeddi ladde. Onro keddinna namo nanre warinna nakeddi ketto. Onro keddinna. Jadi sitengnga-tengnga agamata napole wa kana baina zalika qawama, iyanaritu engkaki mabessa, na iyeke dalam kehidupan beragama, narekko ritujunna anu makessingnge, tidak ada istilah mubazir. Tegena contona, 100 sebbu yassumbangeng ri masigi'e, itu adalah suatu hal yang baik. Na iyeke namoni sisebbu, na iyeke narekko yellingengngi minumang anggoro, minumang haram, namoni sisebbu, itu namanya mubazir. Jadi tergantung tujuan kita ke mana harta itu dikeluarkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, keseimbangan yang di dalam Al-Quran dikatakan, "Kulu wasyrabu wala tusrifun." Pada anreko, nennia pada enuko, na iyeke aja mupatallebbi-lebbi. Natoro Puang Allah Ta'ala ri sesena anrewe nennia inungnge, bettuanna ada, aja nengka mupatallebbi-lebbi, anreko, enukko, nennia aja mupatallebbi-lebbi. Nasaba mage, aja kamma natallebbi-lebbiki, rigongkana, ripennoi tubutta nasaba anre, padahal engka nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fasulsul li ta'am," sepertiga untuk makanan, "fasulsul lil ma," sepertiga untuk air, "fasulsul lil tanafus," dan sepertiga untuk nafas. Itulah aturan agama yang diatur di dalam ajaran agama kita, bagaimana terjadi keseimbangan antara kehidupan dunia dan akhirat kita. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.